Et puis une quelque chose. La rébellion, quelle que soit la raison, amène à la déchéance. La rébellion amène à la déchéance. Quand quelqu'un se rébelle Dieu lui retire la grâce. Parce que la première personne à se rebeller, c'est le diable. Dieu a dit comme toi, tu t'es rebellé. Tu n'as pas besoin de, ta, de la dignité que je t'avais donnée. Dieu a fait quoi Il a enlevé la c'est pourquoi mutu nyonso atombokaka akendkamsikate meme mwasi aliba abanibotomboki azabisikakukendete papa azana <pod> epayakukendete <anyways> nakobezimuna exemple moomuke même nandenga mukili meme nandenga buzambe ces la même hose je ne suis pas politicien mais jesuis kongole omoni parti ni inezaana pouvoire lelo idépese evanda lelo i dépese evanda dépuis mbo même avant mais période pense eso empleur makasi eza période ya union sacré radical ba oyo nñonso na tango ano que mobuto arrivé a asheté sok bakeyo loba vraiment une tête baza ku genda kosuka wapi toza na yo tozaa na congo basuka wapi e mosisa etekala mosisa lelu ezawapi Quelle que soit maillelle, quelle que soit excellence, quand tu te rebelles, tu as perdu la grâce. Et ne soutenez jamais dans ta vie un rebelle. La Bible dit les anges qui n'ont pas gardé l'air, il n'a pas gardé sa dignité. Quand vous ne gardez pas la dignité, vous êtes dessus de la grâce. Dieu retire la lampe.